Daj BG-a bato. Gledaj dedinje vam što ti ga je bilo ovog Rađenjevića, gledajte mi ovako. Gledaj gore naš se pravi od krana, šta? Ja sam ovdje padobranom da isključim, meni je kuća malo niže, malo iza nas. Evo ga malo moj kraj. Evo hipodrom. Padobranom pravo kuća. A ima u Prijepolju, na Jelovniku nema Gdje ima? Na Jelovniku? Golf teren? Ja. Na vješini je izvodce do Siza. Šta je ovo? To Jurio Gagarina. Jurio Gagarina, jebo. Jurio Gagarina, brate. Koga Jurio, brate? Šapi? Ti mrdak je u ovim zgradama, ovim žutim, sa žutim terasama. To je Mrki, ja? Da, tu mali mrdak živi. Pa brate, zabijte ovo neka jebo to ovo. To je... Šta je Valtino?